Oras mahadihita salu nakadamang dainang na hinolonga di bagasan Tuhata Yesus Kristus tapasada marohata martanya kita. Dami ni debata na sumurung siyan salu na roha ima na maramoti ati-ati doho pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Amanginang hata ni debata nalahu patugun haporsyauta dienek may san buku panurang Yesaya bidu 42 ayat sada rodia sia asa tajaha mamanginang odo hata ni Tuhan. Idama naposoki nahutogu nahupili hasudungan ni rohaku nunga hapen todikku tuibana tarya sonon nama uhum tuaka bangso parbegu. Dang jojo ibana manang pagyaronna suarana. Jeladang patu begihononna suarana di alaman. Arung nang merosaki dang laos penggolhononna. Jela subu namar nehet-neheti dang laos itopanna. Hobar tuhasitongan tarya sononna uhum. Dang ololoja ibana manang maddate. Paima di paho uhum di tanoon. Jelaka pulo-pulo makalunguton patikna. Songono do hata ni debata Jehovah sitopa langit. Do na paherbakosa. Na pa jarar tanoon rodiaka suasuanan. Na mangalon hosa tubangso na maringan di atasna. Do todi tuaka na mardalani disi. Au Jehovah nama Joho marhiti-hiti hati goran. Jela au manugu tangakku. Saya ramotakku doho jala lehonokku do. Ho bahen bangso perjanjian. Bahen panodang di akka parbeku. Mabuka akka mata ni halak na mapitung. Parwarhon siyan hurungan halak na tarhurung. Siyan bagas hurungan halak na maringan di hahuluman. Audo Jehovah imagwarhu. Jeladang lehonokku hasangapokku tu na asing. Manang hamuliokku tuak kagana-ganaan. Panurangon akka siyan narobi. Ida manungaro. Jelaka mabura audo pawahon. Tagan somartubur dope. Nunga hupa tu begehon tuhamu. Ido yang gusahatna. Dihita salu nakadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus totu di bona ni tao 2026 hita igil do jala hita parsita do di tonga-tonga ni akka parngolota kepastian ni padonganyo ni debata. Buasa ita igil manginang alana ikor rajumatta do molodang debata madonga ni hitala madala ni akaryarita hasusaan ragam nyaka si tauno na masa do jebarta. Alai molo debata na madonga ni molo debata na mangurupi gabe lam tulehe na dongolutta jala lam tugugo na do todita madala ni akaryari nang pemungkin raga maka si taunon. Dihita salu da kadamang do dainang. Di bagasan turpuk jamita na sa tuhita di apala partikyanon bangso ni debata na tarbuang di Babel do si tauno dinasida. Marukil si tutu jala di parsita roha dinasida do urupan ni debata jala paluan ni debata man yan nasida siya nakasi tauno ni. Mamereng ragam niya kasi tauno ni natung masedok di pabotohon debata marhite-hite panurang Yesaya na kontongoson ni debatado na posona. Na poso ni debata, na pinili ni debata
iba na daw naikon paluahon na sida. Alay, naposo ni debata na dido ima panurang jesay di bagasan turpukon. Sa sitong na martudu-tudu do tuhadirio ni Kristus. Dada holangi masyanak kasih tahu non perpolitikan na naik paluaw ni debata bangsoy marhite-hite na poso na ima Kristus si alelubi siya ni marhite-hite huaso ni Kristus paluaw na do portibion siya nakahuaso ni dosa. Amang inang nahilonglangon di baga sa Tuhan ta Jesus Kristus. Ahado ulaw ni naposo ni debata na dipasah ni panurang Jesay di bagasan turpukon. Parjolos sa hali amang inang ulaw di naposo ni debata na martudu-tudu ima Kristus ima arung nang marosahi molo di bahasa Indonesia di dokon bulu yang patah terkulai tidak akan diputuskannya. Molo di bahasa Batak arung na marosahi dang luasun na panggolhononna. Namar lapatan ulaw di naposo ni debata dada gabi pamatehon akka naduduk. Alay urupan na do jolma na marsitaononi jolma na di bagasan akka hasusaani dang panggolhonon na urupan na tugon na donasida tu bagasan akka hasitongan jala subu na marne tidang laos ito panna pataridahon kepedulian ni Kristus tuaka jolma na somargelok pataridahon kepedulian ni Kristus tuaka jolma nang madate ala ni si tahonon ala ni parin ya kaparngoluan dang adong nalipe sian adopan ni debata manang sian adopan ni Kristus salu jolma sudedo di parate-atehon sudedo di parwahon iba ulah na parjulu di naposo ni debata na paduahon ulah naposo ni debatai na didok di bagasan ayat papituhoni mabuka aka mata ni halak na mapitu parwaron sian hurungan halak na tarhurung sian bagas hurungan halak na maringanan di haulumot o maulan na paluahon jolmay siya nakasitaonon moledok ko mabuka mata na mapitung berarti mangalun akka las ni roha mangalun akka ulupulop tu akka halak na tarhurungon ragam adong do na tarhurung ala niya kasitaonon, adong do na tarhurung ala niya ka ima perpolitikan, adong do na tarhurung ala niya ka huaso ni dosa. Alay saluhut na paluaw dinaposo ni debata doi gabe na tarhurungi marolopolop na mapitungi gabe marnida gabe totong na sida pasangapon ima debata di tonga-tonga niya kaparngoluon. Dang adong nanggosada jolma di portibion nabuy mangulahon ulaw dinaposo ni debata holang Kristus sa bingdo nabuy patupahon sa luhunay ala na holang tu ibana do dilehon ni madebata huaso patupahon sa luhunay dihita sa luhuna akadamang do dainang nenolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus molo tabuat tumma jami taon itonga-tonga niya kanguluta obarto jahan Allah menyatakan keselamatan debata pabotohon haluaon manang pasaton haluaon na parjolo sa hali ikor rajumat tado amanginang nunga tajalo haluaon ni na pinasa ni debata itu hita di bagasan Yesus Kristus marhite-hite hasosorang ni Yesus Kristus na tapestahon na di bulan 12 takasdo taboto takasdo tarajumi takasdo tawauhon nang sorang do Kristusi
nama ban olop-olop tu hitana ng paluho kita siya nakahuaso ni dosa. Ala naung tajalo do haluaon na pinatupan ni debata di bagasan Yesus Kristus. Berarti ikon adong ma ditonga-tonga niya kanguluta. Imangulu na manariason akahasitongan ni debata. Dapatan na sungod dia manginang. Di tahun 2020 naman, ngolutta iko gabi tiruan. Ngolutta iko gabi panodang. Jala ngolutta iko gabi paso-paso. Boloko kamu na amanginang. Hotel ni halak bata kisah kita. Asabuhi ngoluton gabi panodang hatarida naung tajalo do Kristusi di tonga-tonga nyaka ngulutta. Na paduahon marhite-hite hata ni Tuhanon nang takas marajumata asa holang tu Kristus ita porsea. O masariko si tutu amanginang. Tahun 2020 nomon pasti do gudang aka pangajaran-pangajaran nalipe. Pasti do gudang jolma naing manugihok kita asa mangulahon na sonadinggan. Alek ko donot tado. Holang tu naposo ni debata, holang tu Kristus si mahita porsea. Dang tu pikirata, dang tu gugutap. Molo tu Kristus si ta porsea amanginang gabe dapot tua mahita di tonga-tonga niya kaparngoluan. Di tonga-tonga niya karumah tangga ta. Di tonga-tonga niya kaulota. Ganuk marsada-sada. Iko dohonot tama. Kristus si na maha porsiawku. Kristus si na maha tuaku. Jala ulang Kristus nama naikon ima ihutonokku. Dang be akka hagiot na kapardagingon. Dang be akka hamalon ni portibion. Ale Kristus nama naiko gabe hapurusan jala hulang iba nama natahapor siya. Naparpudi sa hali, marhite-hite jami taon nang didot-dot tuhit na ganuk marsada-sada. Hataridaan ng Kristus gabe ma tahapor siyai, naposo ni debatay na taoloy, berarti iko patuduhonot tama kepeduliata tu ganuk jolma. Ikon hita maparhitian ni Kristus asa marnida na mapitung. Mapitung ala niya kahwaso. Ikod gabi ajarat na nasida, tugyunot na nasida. Manada dala ni Kristus. Dang be portibyon na mga rajay. Dang be ima hamuran na mga rajay. Jadi iko parhitian ni Kristus bahita manginaw. Na mapitong gabi marnida. Na tarhurong gabi malua. Na diela-ela portibyon. Gabi marulupulup ala ni Kristus. Tahun 2026. Ikon gabi tahun. Pataridahon. Itonga-tonga ninguluta. Naung Kristus do. Mga raja kita. Ganuk marsada-sada. Amen. Martangya kita. Mulyate upasa ruan nami tuho de bata nami. Ajari hami totong. Asa holam mangoloy na posomi. Asa ngulunamion. Gabi tiruan tuak kahumaliang. Pargugoy hami mangulan hatamon. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.